علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. درس ما قرآن كريم سورة كويرت و آية چنده بو عجبا؟ بله بله والله أذن قي آية أوي جبالي بو. بله دو آیت ما جیکی حتی نها بو ایرو آده های آده ها دوام بکن نشیرت دمي بله نشيرت قرئ بالتخفيف نشيرت والتشديد نشيرت يريد يعني إذا الصحف نشرت. بله إذا الصحف نشرت. إذا الصحف نشرت. بله يعني وقتی که صحیفه ورن نشر کردن کا ورن نشر کردن demek ki پیچاندینه ای ورن وکرن ورن بلا کردن ورن dağıtmış کردن کا چواشه بله بله يريد صحف الأعمال يعني بي تشتكي نشر کردن صحيفة عمل مخلوقانه أو تنشر کردن تطوى صحيفة الإنسان عند موته. طبعا يعني وقت إنسان بشتي وفاة كرو بيها صحيفة عملي وي تي بيچاندن و تي هلاني ثم تنشر إذا حسب. وقت كلمة إذا رجعتكم يريد صحف الأعمال تطوى صحيفة الإنسان عند موته. صحيفة تيجتن يا خيراتي صدقاتي خيني بدل حديدك شدك بوتي هيا شواتت جي ناقي يعني ده عقيدة مدى ده عقيدة أهل السنة ده يعني ده شو پیغمبر عليه السلام ده بي سي بسي شكلا كو علمك وي هبه لبي ورا خندن او صدقه جاري بده ولدك وي صالح البي دعاب كجرا وسائله يعني خير وخيرات وحسنات عقيدة مدى دقيجنا مري يعني أبيا genel اعتباري genel اعتباري يعني إنسان وقت وفاة بك دفتر عملي وتيجرتني تيجرتني الشخص الطرف ويدان ماني أجل أعمالي بريد به أذى شريد به أجل كبوبة سببيتك بوبة سبب أو خير جرا ورا وكي ولدك صالحية يدعو له ويأخذ وقفيتي وهي جاميتي وهي جي خيرتي ويا علمتي وهي أبيا صحيفي وين يقبض تمام جربتي وهكذا أجل أي زمان سبب شريبة خرابية بي ديسا تيجرتني أما genel olarak تيجرتني. بله. بعد جهات أنا. بله. ثم تنشر إذا حسب وقت روج قيامته ولا حسابه دفتر عملي بدبه و دبینه دفتر عملی خو لگوری و دفتر عملی وی پیرا حساب تبت. عن قتادة صحيفة كيا ابن آدم تطوى على عملك. أي ابن آدم دبي صحيفات تي چاندن سر عملت ثم تنشر يوم القيامة. دبي دروج القيامة تنشر. بله. فلينظر رجل ما يملي في صحيفته برا إنسان بنيرة دقات بك يعني وقع بيجا أو تشتكو قيد دكا دفتر عملي خدا صحيفة خدا أو تش قيد كبرا بيا دقات بك جخيري والشري يعني برا خيري خو زده بك وجني خو زده نك. وعن عمر رضي الله تعالى عنه أنه كان إذا قرأها قال إليك يساق الأمر يا ابن آدم. أي ابن آدم دورن به بال تبا سوق کرن يعني دورن به بال تبا سوق کرن يعني تو چه بکی اوی تی وری ببینی يعني ها اوی لقيت ببه نكت جي بفلتي ابصر جي فهمتكم وصي قال يا بنا إذا قراها قال إليك يساق الله. تمام. يعني تبكي باشي وخرابي. تسوقيتي بالتبع. Tu li vira çi bikî tu li wê derê jî tu wî karayî ve zirarayî ve tê bibînî. Belê. Em dewam dikin. Ve an Nebî sallallahu aleyhi ve sellem ennehu qale, Yuhşeru nasu uratan hufatan. Ji Pêxember sallam hatiye rîwayetkirin gotiye çi? Gotiye însan tên heşrkirin pê serqot û pêxoz. Belê. Yaxud tazî û pêxoz. Uratan, çirrî çîplaxin sê. E, e. Tazî û pêxoz. Feqalet Ummu Seleme keyfe bin nisaî. Çîplax û pêxoz. Belê. Feqale Ummu Seleme keyfe bin nisaî ya Resûlallah. Yanî pîrek wê çawa bikin ya Resûlallah? Feqale şuxlun nasi ya Ummu Seleme. Însan. Yanî qey pîrek jî ew ê çirrî çîplax bin wê. Belê belê. A îja Pêxember selam dibêje dibê ew çaxê însan ji wan re meşxûliyetekî pir zêde heye ya Ummu Seleme. Yanî haya kesî ji kesî tine ev ya tezî ye ev ya bi cil e ev ya çawa ye. Qalet wa ma şuxluhum ew şuxla wan çi ye? Neşru sehîfetî fîha a go qale go neşru sehîfetî fîha Evet. Mesaqîlu derrî we mesaqîlu xerdel. An gotiye tê neşirkirin sehîfa emelê însan bi qasî giraniya mîsqalê zerre û bi qasî heba xerdelê be jî ti tiştikî honda nabe ev ya tev tê heşir tê tê keşifkirin. Ve yecuzu en yurade. Yanî sehîfê da Ma li hadel kitabî la yugadiru sagîreten ve la kebîreten illa ahsaha, Resûlê Xweda aleyhî selatu weselam got te tena xerdelê û mîsqalê zerre jî hebe ew jî tê de tesbîtkirîye yanî naçe bî. Yanî em dewam dikin. Ve yecuzu en yurade nuşîret beyne eshabîha. A nuşîret yanî ev deftera emel a li nava hevalê wan yanî însan welax di nava wan de bela dibe. Yanî çawa furiqet beynehum tê belakirin tê yanî her yekî ê wan tê danin. Nuşîret tê neşirkirinê evan suhufa beyne eshab ya nabeyne eshabê suhufa. Ê. Yanî li xweyê xwe tê belakirin. Belê. Her kes sehîfa wî tê dayînê çawa? Ev vê ev vê tê îfadekirin yanî di pêşiyê de got tutwa tutwa summa nuşîre. Belê yanî di wê derê de mena vekirin bî. Sehîfe girtî bî nuşîret yanî mena hatin vekirin. Li vê derê de mena hatin belavkirin. Di de mena belakirin e. Tamam. Pêşiyê de mena vekirin bî. Mena vekirin û di vir de mena belakirin e. Xweş. Cezakallahu Yani xeyr. ew tutwa wê derê bi mana qapatkirin a. Tamam. Em dewam dikin. Ve an Mersed ibn Weda'ete. Mersedê kurê Weda'et gotiye îza kana yewmel qiyameti tetayeret suhufu min tehtil arşî. Dibê roja wextê ku dibe roja qiyametê dibê ji binê erşê Xweda sehîfê însana difirin wisa yanê dertên û weka bayê ku li wan xe difirin a feteqe'u sehîfetel mu'minî fî yedihî fî cennetin aliyetîn sehîfa mêrikê mu'min dikeve destî wî di cennetul aliye de we teqe'u sehîfetel kafirî fî yedihî. Di tê de axa mizgîna wî heye. Sehîfe tê dikeve destê wî, mizgîna wî dibê fî cennetin alîye. Ê kafir jî tê ewa hawîye. Yanî sehîfa mizgîna wî jî tê, mizgîna cennetê jî tê, ew jî mizgîna cehennemê jî. Tamam xurasa way dibê şo wisa mane dike. Ha yanî sehîfa wî dikeve destê wî ku jê re dibêjin ciyê te filan dire, cennetul alîye. Sehîfa mêrikê mu'min jî dikeve destê wî ku jê re dibêjin çi dibê ciyê te fî semûmîn we hemîmîn e. Ey mektûbin fîha zalîke nivsandiye di sehîfê wî de ew tişt. We ye suhufun xeyru suhufil e'malî. Ew çaxê ev ayrî sehîfekî ya. Yanî ev ya weka weka em bên bilêta wî ye bilêt. Ana bîla teşbîh li vira ku me bilêta û ciyê ku çêke ciyê ku ê herêkê bilêta wî dibirre ayî ji ev sehîfe li ser vê mana paşî dibe weka bilêt. Belê. Kuşîta. Ev qeleme vê bilêt ji min a xwe dê xwe tala ew sehîfa ku nerine cenetê bike nasîb ji me Amîn amîn amîn. Kuşîta ve îze suhufu nuşî ve îze ve îzel. Ve îze semau kuşîtat. A îja. Ew ê sema çawa kuşîfet bibin? Kuşîfet çi ye? Dibê kuşîfet we uzîlet. Yanî sehîfe şey asîman ew ê wisa rabin û yanî wisa sêrilmiş bibin, ji ciyê xwe rabin. Ha yanî çawa kema yukşetul îhabu anî zebîhetî. Çawa ku em bêjin Em çawa bêjin pez iyarê wê jê tê kirin, iyarê wê ewa jê jê iyarê wê jê jê dibe. Asîman jî wî neway wisa weka tê di guranê ha weka tê guranê. Wisa dibê ne wisa? Yanî di asîmana de ev tiştê ku anan pê de dibînin stêrk in filan in vêvan in evana tev diçin ha tiştî diroj in filan in. Tiştî tê de namîne yanî zulût dibe yanî. Ah. Evan tişta temam jê ema temam tên guranê van tişta tev jê de dikevin. Belê. Heta Seyda ku diji û zîlet dibêje li axiretê asîman tune. Ji ber wî qasî û zîlet demek ev asîman temamîle dirabê, asîman yox dibê. Ah xweş. Seyda di ayetê kerîme de zatî Quranê Kerîm dibê. Yewme tubeddelul ardu geyrel ardî wessemawatu metwiyat. Yanî asîman jî tebdîl dibe, her tişt tebdîl dibe, tiştê her tiştî namîne. Belê. Yanî ev tiştê vê dinyayê tiştî namîne. Belê, belê. Wel xita'u anî şey'î û mena perdekirina tiştekî yanî minê. Kema yukşeful îhabu anî zebî û wel xita'u anî şey'î. Çawa perde ji ser tiştekî ye tê rakirin, weka çerm ji bizinê tê rakirin, a keşf bi wê manê. Îja asîman ku çawa keşf dibe, yanî ev tişt miştê wî temam, yanî ew sîstema wî, ev dûzena wî, ev asîmanê hanê kompîla xwe radibe radibe diçe. Ve qala Îbn Mesûd, Quşîtet gotiye. Kuşîtet negotiye, quşîtet bi qafê gotiye. Ve î'tîqabul kafî wel qafî kesîrun. Yanî qaf û kaf ku li pey hev werin î'tîqaba wan, yanî di eqîbê hev de, di ciyê hev de ku tên îstîmalkirin ev ya pir e. Yanî di ciyê hev de bê xulan. Belê, belê, belê. Ha yuqalu le lebektu eferîde ve lebektuhu. Lebektu serîde ve lebektuhu yanî min avdonkê li hev xiste, min xor çawa bû? Lebeqe bi çi manî dibe? Lebeqe taamû le lebekehu Qariştirmiş kire, qariştirmiş. Tev tev ye. Erê tev tev wisa tev daye, tev daye. Wel kafûr wel qafûr va kafûr qafûr yanî her du jî lo ana dibin qafûr. Ê kafûr e dibin qafûr yanî kaf û qaf di cihê hev de îstîmala wan di zimanê ereba de pir e. Ve îzel cehîmu su'iret. Su'iret mana çi ye? Yanî uqidet îqa, îqaden şedîden. Were bêxistin bi bêxistineka şiddetî pir agirê wê wisa aşîrî germ dibe ew kirin. Ve quri'e su'iret bi teşdîdî lil mubalaxatî. Yanî pir a ew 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 yanî mubalaxa wî ketiye fi'ilê. Yanî pir zêde tê sincirandin. Belê. Qîle se'ereha ğedebullahi ve xetaya benî Ademe. Yanî ew ev tiştê ku cehenemê wisa pir zêde disincirîne û germ dike, wisa vê dixe çi ye? Xedeba Xuda û gunê benî Ademe. Belê. Ya Rabbî tu hîfza me bikî. Özîlet yanî ödniyet minel mutteqîne ve izel cennetu özlifet. Yanî ödniyet minel mutteqîne. Cennet nêzê mutteqîna dibe. Ke qewlîhî teala weke gotina. Sibe nebêje bê tê tê nêzkirin. He tê nêzkirin rast e bila mechûl e. Ke qewlî teala ve özlifetil cennetu lil mutteqîne geyre ba'îd. A cennet nêzî mutteqîna dibe, çawa nêzî wan dibe? Halê kewnî geyre geyre ba'îdîn. Yanî ne dûr e, wisa nêzî wan e. Belê. Qîle hâzî îsneta eşrete xesleten, ev 12 xesletê roja qiyametê ne ku Rebbê alemê zikir kiriye. Dide şems û kuwîret heta vira 12 ne. 12 ne. Sittun minha fid dunya ve sittun fil axiretî. Şeş van xesletê hanê li dinyayê peyder dibin, şeş jî li axiretê. Belê. Ve elime ev huwe amilun nesbî. Fi îde şemsu kuwiret. Ve îde şemsu kuwiret ve îde nucumu nkederet sonî elîmet nefsun ma ahderet ew sed. A a îja evan çita yanî elîmet nefsun ma ahderet îde şemsu a yanî evana temam me'mûlê elîmet in. Ew ê elîmet bizanbin. Ve fî ma utife aleyh îde şemsu kuwiret ve ma utife aleyh temam me'mûlê elîmet in. Belê. Fe in qulte, eger tu dibêjî, Kullu nefsîn te'lemu ma ehderet. Di vir de Zemexşerî Xweda jê razî be, yanî meyla kê li ser çi be, hemen tedî bir balî wê fikra xwe va. Bir balî wê mesleka xwe va. Mesela însanê Ku em bêjin ev ê tesewufê be, ayeta li ser tesewuftiya xwe mane dike. Ev ê ku li ser ziman be, edebiyatê be, belaxetê be, hemen dibe li ser belaxetê. Ê tabî baranca Zemexşerî ji Xweda jê razî be belaxet e, hemen di vir de belaxetekî ecêb dike, tîne vê ayetê bi vî newayî mane dike. Di zimanê me de jî belkî di zimanê başqa de jî hene ku tiştekî meriv pirayiyê divê ema meqsûd jê hindikayî ye. Veya got meriv hindikayiyê divê meqsûd jê pirayî ye. Tam bi tersawî ew ê ana vê ayetê bi belaxet bi vî newayî bide manekirin. Fe in qulte kullu nefsîn te'lemu ma ehdaret. Her nefs wê rojê dizane ku yanî çi hazirê çi biye, çi kiriye, tev yanî çima gotiye nefsîn, nefska tenê gotiye. Ke qewlihî weke gotina Xwedayê Teala ayet bi ayetê mane dike, Yewme tecidu kullu nefsîn ma amilet min xeyrin muhderen. Ew çaxê her nefs peyder dike tiştê ku kiriye, emelê ku kiriye ji xeyrê hazirê wî dibe. Yanî ew yanî her nefs di vir de geçerlî ye. Çima gotiye nefsîn, nefsekî di vir de pê qest kiriye. Elîmet nefsun ma. Ha, e nefsun, nefsekî. Yanî ev, ev tenwîna wî. Yanî vir sebir bike, nefsun hem nekîre ye, hem adatê ew umûmê li serê tune ye. Nekîretiya wî jî bi elametê qiletê ye, hindikiyê ye. Û di cihê ku mesela umûmê de natiye qulanmişkirinê. Ev ya yanî gere tam Tersine vata qulanmişê û di hingî ata de jî tersine hatiye qulanmişê. Tu çi ji van hat gînê ev du îca wat A, belê. La nefsun wahidetun. Yanî me got çi? Kullu nefsin te'lemu ma ehdaret. La nefsun wahidetun. Nefska tenê yanî ew çaxê çi kiriye hazir li ba xwe dibîne, dizane qey nefs kî ye. Yanî nefsê din ê tevaya wan ji wan tune, roja qiyametê yek nefska tenê. Çi kiriye zane. Fema mana qewlu elîmet nefsun. Dizane ew çaxê nefsekî. Ê mana wî çi ye? Qultu, ez ê bêjim, huwe min eksî kelamihim ellezî yeqsudûne bih el îfrate fî ma yu'kesu anhu. Ew ji eks û kelamê wan e, kelamê ereba, ellezî wî kelamê wan e ku yeqsudûne bihî qest dike pê el îfrate. Yanî Pirbûnê aşîretiyê pê qest dikin, fî ma ye'kusu fî di wî tiştê ku tê de eksê bikin. Yanê mesela meqsûd jê. A fî ma yu'kesu anhu wî tiştê ku tê de tê ekskirin. Yanê mesela meqsûd gere. Şimdi deqekî fî ma yu'kesu anhu ev elîmet nefsun me'kûsê ji kullu nefsînê. Temam işte. Ev ya jî yanî di umûma kul û nefsî de tê qulanmişkirî. Ji wê derê eksa wê derê ye. Yanî berî bi ewkê qulanmişkirî ye, bi hindikî qulanmişkirî ye. Feqet gaye jê ne hindikî ye, gaye jê pirî ye, temamî ye yanî. Ha. Yanî mesela te diya rubbe seyda rubbe, rubbe ji hindikayiyê re ye di zimanê ereba de. Ema wextê ku tê îstîmalkirin tu dibînî vê pirr, pirrê caran. Pirrê cara ew bi mana kemê xeberiyê tê îstîmalkirin. Rubbema yanî normal bi mana hindikayiyê ye ema tu dinêrî meqsûd jê ema pirrayî jê tê qestkirin. A di vir de jî yanî nefsekî gotiye ema yanî ji eksul ji ji wan kelamê ku eksê pê tê qestkirin yanî pirr pirr jê tê qestkirin ha. Belê ev ye ji wî ne weye wê ana örneka bida. We mînû qewluhu ezze we celle. Ji vê gotina Xwedayê Teala Rubbema yeweddû'llezîne keferû. Qey hindik car e. Minê rubbema di hindikayî ye ema mexsûs jê pirrayî ye. Pirrê caran yeweddû'llezîne keferû. Hez dikin ehlê kufrê lew kanû mislimîn ku misilman bûne. Qey hindik caran dibêjin. Ava di vir de rubbe wed'a wî, wed'a rubbe ji bûna qiletê ye ema îstîmala wî ji bûna kisretê ye. Ve manahu ve manahu mana kem. A bine di vir de mana wî mana kem e. Rubbe di vir de herê yani wed'a wî ji bona qiletê ema mana wî mana kem e. Ve ebleğu minhu ji viya. Yani mana kemê ye yani jî tekfîrî ye. Kemê xeberî ye belê belê kemê xeberî ye. Yani rubbema yewedu lezîne yani kem yewedu lezîne keferu. Ewsa weke bêje ha belê. Seyda. Lebê zilam. Yani esende di va kitêbê nehwê de wextê ku behsa kelîma rubê dike nabêje wed'a rubê ji bona qiletê ye. Eynî qilet û kesret her du jî tê dibêje. Yani hem mesela gelek manê wê hene yek qilet e yek jî kesret e. Belê. Ji ev çima hêdî ileh dibe ber qiletê? Wala rubbe e texmîn dikim Sêva îstemala wê, wed'a wê qilet e, îstemala wê pirî kesret e. Ewsa ye ha. Yanî ne ku wed'a, wed'a rubbe ji bona qiletê ye, îstemala. Ema îstemala wê yê pir kesretê de tê xulan. Belê belê. Em derbas dibin we we mînû binê we eblexû mînû qewlil qailî. Ji viya diha belaxetlîtir e qewlê qailê ku dibê çi? Qed etrukul qirne Musferren enamiluhu qet binê ê qet qet bi xwe jî ji bûna teqlîlê ye. Ama di vir de qet ne mexsûd pê teqlîl e belkî mexsûd jê teksîr e. Yanî dibê pirê cara etruku min dihişte. Binê serrengî jê de yanî dibê kî ev qet daxilî ser mudareê bîye. Belê. Were, qet daxilî ser mudareê bibe teqlîl e. Ê. Ê di ra nika de gaya jê ne teqlîl e. Gaya jê teksîr e. Qerîna wî heye. Qerîne çi ye? Qed etrukul qirne. Pîr evê ku emsalê min e di denga min de ne, min terkê wan kirine, musferren enamî. Pêçiyê wan zer bûne. Yanî ruh ji wan derketiye, destê wan zer bûye. Keenne ethwabehu yanî bi kuştiye ya sankî cilê wan muccet bi firsadîn hatiye qariştirmîşkirinê bi tiyê şîmî. Tiyê şîmî ku pê qariştirmîş be rengê wî sor dibe yanî ku ez wan dikujim cilê wan ji xwîna wan sor dibe. Sor dibe belê belê. Ava di vir de ez wina binê Yanî meqsûd ew ku pê teqlîl e, qet ji bo teqlîlê ye ama meqsûd ji vir de ji ber ku meqam meqamê methê ye, meqsûd pê teksîr e. Belê. Nexwe Seyda em nabêjin mana qedê teksîr e. Çimku ew teksîrtî ji mana qedê jî fêhm nake, nayê fêhmê. Wextê em bêjin qed mana teksîr e, wî wextî belaxeta wê jî namîne. Ew teksîrtî hîdî ji mefhûmê kelamî derdikeve. E ji meqamê de tê belê. Ve teqûlu li ba'di quwwatil Min hê jî tîne ha. Yanî wexta ku tu mana qedê di vir de teksîrê lê nexî, yanî ew medhê ku mêrik peznê xwe dide xwe mezin dike û keçkî bi min nikare ez pêlîwan im, ew mana jê dernake. Belê. Ew ê hê örneka tîne, tabî belaxet e ya. Alana, alana Zemexşerî ya Xwedê jê razî be, ew ê hê jî örneka bîne ku vayê ereb, ereb, Carna yanî mefhû yanî lefzê ku ji bona qiletê ne îstîmal dikin hema meqsûd bi ji wan kisret e. Ew ê ana wî bêjin. Ve teqûlu li ba'di quwwatil esakirî. Ji hinkî qomtanê eskerê re tu dibêjî kem îndeke minel fursanî. Çiqas siwarî li ba te hene? Feyeqûlu. Rubbe farisin indî. Rubbe. Ê rubbe yanî hindik ji farisan ba me hene. Mana wî ne ew e. Yaxud ew la te'dimu indî farisen. Li ba min yanî siwarî xalî nabin. Xalî nabin. Ewa dibêje jî we indehul meqatîbû. Û li ba wî yanî bi 40 heba hene. Meqatîb wallahu alem 40 heb in. A ma beyne selasîne îla erbeîne minel xeyrî. Yanê ji 40 yanê weka bêje bêlûkî, bêlûkî li ba min e. Hal û kewnê ku bêlûkî li ba Yanê li cem min pêlîwan sî heta çilî hene. Ah ê a yanê ev siwarî, siwarî li ba min pêlîwan ji 30 heya çilî hene. Ê hema divê rube, divê rube dêmekî mexsûda wî pê hindikayî nîne. Mexsûda wî pê pirayî ye. Ve qesduhu bi zalike et-temadi fi teksiri fursanihi. Meqsûda wî viya yanê süreklî siwar siwarî li ba min pir in. Meqsûda wî pê ew a binê. Lafzê ji bo teqlîlê ye ama mane pê teksîr e. Welakinnehu îza arade îzhara beraetî minet tezeyyudî feqet erade îzhara beraetî minet tezeyyudî feqet dixwaze yanî ku bê beraeta xwe bide ji zêde ez naxwazim zêde bikim ha yanî ez yanî ez pir naxwazim zêde bikim ama tu bizanbe li ba min hene ha li ba min hene yanî pir in. A û eynî zeman wisa naxwaze ku pezinê xwe jî bide ama dimnî olarak li ba min pir in. Ve ennehu mimma yuqellilu kesîren ma indehu hem de ev merivê hanê ew tiştê pirrê ba xwe dixwaze hindik nîşan jî bide. Yanî yanî pir li ba min hene ama hindik rubbema bi hindikayiyê de îfadekirin a. Fadlen an en yetezeyyene Ha, hele hele îca ku rabe zêde nîşan bide. Na, ew yê ku çiqa pir in hela wan hindik nîşan dide. Îca tiştê ku hindik be zêde nîşan bide ji xwe qew wisa rake. Fecae bi lefzê teqlîlî, hindî tîne eviya bi lefzê teqlîlî bi rubbe îfade dike. Belê kerim. Eyda ev la te'dîmu indî farîsen. Belê. Yanî ew weke me'na teksîrê bide îfadekirin. Yanî me'na qiletê ji xwe ji wê naderdikeve. An ew me'na wê çi ye? Na, me'na ew jî me'na teqlîlê ye. Yanî ba min xalî nabin. Yanî ba min xalî nabin. Yanî demek, demek, demek hene zehf in. Na zehfbûn na. Zehfbûn jê nayê fehmê. Zehfbûn dimnî jê tê fehmê. Yanî li. Yan, yan li wê derê mexsed ji Farîsenê Farisik tune. Eceba mexsed ew e? La yanî ba min Faris xalî nabin. Yanî xalî nabin ne ku pir hene. Di lafzê wî de tişkî wisa tune. Yanî Ya ez Farîsen kelîma wî dîqet bikî hem nekîre ye hem jî mufred e. Erê. Yanî tu li cem min siwarekî hunda nakî yanî ku dimek kere li ba min a. Erê ya. Ev lafzê wî lafzê wî hindikayê te îfade kir lema mana wî yanî pir li ba min a. Belê. Fecae bi lafzi teqlîd. Fefehime minhu ma'ne teksîrî ale sihhetî wel yeqînî. Endî jê hate fehmkirinê mana teksîrê a li ser sihhet û yeqînê kesîn kes yanî pirayî heye di vî îşî de. Belê. Yanê çima di vir de eksül kelam kirine ji bona mubalexê ye a. Sadece ev ya jî ji bona mubalexê ye. Yanî ew jî di binî de jî dibêje mutekellim wextê ku îmkana wî hebe yanî di vê eksanê de tu kesik nikare min re munazeetê bike di vî îşî de ku kesîn kes di vî tiştî de ez otorîte me û di vî tiştî de yanî ev tiştê hanê kesîn pirbûn tê de heye mubalexe tê de heye ha yanî wekî ev tiştê hanê mujme'u eleyhî ye ha belê. Lê ya me dîqet bike kelamê Xaliqê me Rebbê me ye. Mene. Rebbê me welew bi tabîra bi hindikî bi çûçikayî ji dahî ku bide, me dizane ew tiştê Xwedê bike temamî ye. Tiştî kêmasî tê de tune temam her tiştê me mubalaxa wî son derecê de ye yanî. Welew îcar ku em bînin li eksa kelamê qaydê ku mexsed jê hindikî gotiye gaye jê pirî û biçûk gotiye gaye jê mezin em ya wî hay bînin tewîl bikin tabî kelamê Xwedê tê tewîlkirinê ji tewîlê re pir elverîştî ye wekî kelamê Xwedê tiştî ku tewîlê re elverîştî be emûmî be tune. Yanî Seyda yanî Quran di zirwa belaxetê de ya. Ê de mesela alama Zemexşerî ew ji vê belaxetê tê de carî dike. Belê. Û Elî Mes'ûdî. Ji alima vê nefsûnê li ser me'na umûm jî me'na dikin. Ne wisa, ê xweş e ew jî dibe. Û Elî Mes'ûdî radiyallahu teala anhu enne qari'en qere'a indehu felemma belege elimet nefsun ma ehdaret. Qari'ekî li balê xwendiye wextê gihîştiye texma vê ayetê qale wa inqita'a Zehr, zehr yaw. Ve inqita'a zehre yaw. Ah, belê. Yanî weka bêje way pişta min Way şikiya. nabe, nabe. Wawa mana me'e ye Seydo. Ê, yanî we, we, we inqita'a zehre yahu. Yanî ez ulan, yanî weka ez ewa jê fehm dikim. Yanî weka wax pişta min. Yanî ez bê pişt im, ez, ez, Ez bê ez bê kes im. Te ya yekî re bê. Ez bê kes im, ez bê pişt im, ez bê taqet im, ez bê mecal im. Nabe, nabe. Deqekî wisa bike. Wa wa nîne we ye. Ê wey. Wa bûna di elîf gere li wê derê. Ê. Elîf kî ye? Dîqat bike. Ê. Elîme nefsun ma ehdarehu. Nefs dizane tiştê ku ehdare. Ma ma ehdare tiştê ku hazir kiriye nefs wî dizane. We înqîta'a zahreyahu digel kesilmişbûna yardimciyê wî tiştî yardimê wî tune ew î malê wî sermiyanê wî ew e tiştê ku hazir kiriye tiştî tune başka. Pêş pêşvanekî wî tiştî wî tune ne. Avî wê dixwaze bêje. Erdogan, Îbn Mesûd, Îbn Mesûd yanê ji halê xwe ew dika, ji halê xwe re feryad dike. Yanê ew ê nefs bizanbe ku çi hazir kiriye, ê dibê çi, yanê dibê ew çaxê, ew çaxê piştvanek, weke ku te got, ew çaxê alîkarî, ew çaxê nesil, zurriyet, destek qet'e dibe, tiştek namîne yanê ha. Yanî sadece mahedaret heye, tişkî di tune. Ha, belê. Piştvanek, mişvanek, yardım mardım, Tune. xalo, bavo, apo, mapo tişkî tune ye. Tamam. Sadece Belê. xwe. Yanî ew ew ha ha û elîf ji bona weqfê ez dibêjim qey hatine, yanî wan qîta'a zehrî. Ay ay, zehreyahu, ez ez seyda seyda. Wa filankes ew ji bona ew ji bona ew kê ya, ji bo teecubê ye, ji bo Ew ji bo feryadê ye, feryadê ya. Wa filankes ku dibê ya, zehreyahu a. Wa re'sahu, seyda nayê bîra te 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 di nehwê de xwend wa zehrahu. Wa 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 re'sahu wa te diye got digotin ya, ev yê ji wî ya. Seyda Seyda mehalê mehalê fêm kir. Yanî ax pişta ax şikestina şikestina pişta min re. Yanî weke min tiştî min tiştî li pîşiya xwe nerê kiriye. Heyfa wî lê tê. Ah wisa ya. Ah eynî wisa ya. Belê. Fela uqsimu bil xunnesi el cewaril kunnesi wel leylî îza es'ese wes subhî îza teneffese. Fela uqsimu uqsimu bil xunnesi. Ez son dixwim bi xunnesê. Xunnes yanî ew stêrka ku difetile. Ne wisa? Ew stêrka ku difetile. Fela uqsimu bil xunnesî. Yanî bi wê bi wê stêrka ku difetile. Ewan stêrkê seyare na. Belê belê. Yanî roj e, îv e, zuhel e, muşterî ye, merîx e, zûrit e, etarid e. Eynen eynen. Belê zû. Ey vêje ji xwe ey ey vêje vêje. Ku difetilin. El cewarî l kunnesî. El cewarî el kunnesî. Ew ê seyara ku kunnes e. Kunnes ez olan yanî ku roj dide û vana ditemirin, dikevin binê ronkaya rojê. Yanî weka weka ku ev bên diniximin nayên dîtin. Belê. Wel leylî îza ew ê ana ji xwe mane kir. El cewarî el cewarî l kunnesî. Yanî ku Carî dibin mesela ji ku têne serê sona matlayê xwe ca nika derin ewelê matlayê xwe di ewelê matlayê xwe da winda dibin ha. Belê. Çens dibin yanî qapat dibin yan. Belê. Welleylî îza es'ese. Xayîb dibin. Belê zilam. Ez son dixwim bi şevê îza es'ese yanî wextê ku pişta xwe dide meriv û o diçe yanî xayîb dibe. Wexta ku tarîtiya yî were ser, tarîtî were. Belê belê. Û wes-subhî îza teneffese ez son dixwim bi şeveqê wextê ku teneffus bike yanî şeveq bide derê. Belê. A bil xwe nesê çi ye? Belê ronkaya şeveqê çi ye? Belê. Er-rewacî'î yanî evê ku difetirin. A beyna tera en-necmu fî axiril burcî beyenna ne wisa? Ew îbarî beyna ye ya beyenna ye? Beyna, beyna, beyna wê ara. A wê ara ku Beyna tera necme tu dibînî stêrk fî axiril burcî. Sona bircê de ye tu dibînî ku çi îz keveva jayîlê. Hema bîrden tu dibînî stêrkî xurcî Ji di son ji metle'ê xwe yê sonî de hema canêka vegeriye çû ewelê metle'ê xwe. A çû ewelê metle'ê xwe. Belê zûna. Wel ce ew demekî ew xwe nes e. Ew xwe nes wê fet fetlandina wî ye, wê rucû'a wî ye. Wel cewar. Ew qesem bi wan xwe nes a, yanî ewan sirkî, ewanê ku rewaci in, sureklî ku têne dawiya metle'e terk kira têne ewelê metle'ê. Belê. Wel cewarî es seyaretî, yanî Ew evê ku carî din wan seyaran e ku digerin wan wan stêrkê gezegen a. Wel xunnesî el ğuyyebî. Ewanê ku wel kunnesî yanî wel ğuyyebî evê ku gayîb dibin. Ha îja ev ji ku tê ev kunnes ku ji mana xeyb kirine, mîn kenesel wehşî û îza dexele kînasehû. Ev heywanê wehşî, heywanê çolê, kûvî yanî ku kete kete hêlîna xwe, çû kete mesela kete qula xwe, kete hêlîna xwe em bêjin mesela a ji wê kunnesê tê. Ê evana jî ê vana îja çawa kunnestiya vana çawa çêdibe? Qîle hiye derariyû el xemsetû. Evana van stêrkê gezegenê weke ku Seyda got seyarê mezin in. Ew çi û çi ne? El xemse Behram, bi erebî Behram e. Em karin navê wan ê tirkî jî bêjin. Hûn bixwazin em karin navê wan ê tirkî jî bêjin. Ama me ne. Em em bêjin navê wan ê tirkî. Vay a tirkî li ber min e. Hûn bixwazin. Navê tirkî verde, çi navê? Ê ê tamam. Behram, Zuhel, Utarî û Zuhre. Behram zanî nav TV min ê navê Behramê Zuhel e yanî ha. Ê Zuhel we heye ji xwe. Ka. We Zuhel li pey wê ye. Behram, Zuhel, Behram, Zuhel, Etarî, Zuhret, Muşterî. A Muşterî. Evana 5. Tecrî me'e şemsî wel qemerî. Evana bi ro û şevê re digerin. We tercî'u heta texfiye tehte dewî şems. Evana Merîx, difetin. ew ya dime Behram Merîx e Seyda. Ê dibe zoran. Tamam. We tercî'u heta. Behram Merîx e. Belê zoran. We tercî'u heta texfa tehte dewî şems. Evana difetilin heta ku tên veşartin di binê ronkaya rojê de. Ronî, roj ronî bide di binê ronkaya ronî rojê de vanê yanî xefî dibin nayê dîtin. An stêrik ana jî hene ama mesela bi rojî stêrik hene ama ku ronkaya rojê dide ser wan ew qayb dibin. Ê fexunûsuha yanî ev xwenestiya van Ê salê el ewê bûn. El Urfayê bûn, wêran şehr bû, roj hate girtin. Di wê rojgirtinê de stêr xonê kirina. Belê zona. Belê zona. Dibe dibe wisa ye ji xwe. Belê. Û xwe nesliya wan çi ye? Rucû'uha, fetilandina wan ku di yûringa xwe de difetilin tên serî. We kunûsuha, ku nesliya wan çi ye? Îxtîfauha tehta dewî şemsî, ku diveşirin di binê ronkaya rojê de. Weqîle hiye cemî'ul kewakibî. Ne van xemsê hanê ne, dewariyê xemse deware, yanî evanê ku digerin, yanî ne evana ne belkî temamê stêrkan e. Texlusu bin niharî, avana xwe nesliya wan bi royê çêdibe, fetexîbu anil uyûnî, ji ber çava xeyb dibin, we teklusu bil leylî, û bi şev jî dikevin binê ronkayê. Ne wisa? Ey îja çawa? Teknesu bil-leylî ey tatla'u fî emakiniha. A, di ciyê xwe de davêjin. A çawa davêjin? Kel wuh kel wehşî fî kunusiha. Çawa? Kel wehşî fî kunusî. A çawa heywanê wehşî di hêlîna xwe de serê xwe derdixe û dertê, A evanê hanê jî her stêrkî di ciyê xwe de bi şev lê dixe û dertê ku tarî dikeve dinyayê ew jî di ciyê xwe de dertê. Belê, me got çi weleyî. Eger bi heywanê kûvî jî ciyê ku parî ew nîn be însan tê de hebin, royê xwe dike hêlîna xwe bi şevê divê ez xwe derkevim hikmetekî top. Belê, welleylî îza es'ese, es'es çi ye? Es'esul leylî we se'se'e îza edbere, wextê ku şev pişta xwe bide mere. Yanê here şev here roj were. Qalel Eccac, heta îze subhu leha teneffusa wencabe enha leyluha we es'esa. Seyda kerem ke. Meşe. Hûn Seîdî Seyda. Alî. Kerem ke mana şiirê bêje Seyda. Wessubhu leha ji wê çolê re teneffesa yanî ronkayî be. Wencabe enna û jê here leyluha şeva wê û wees'esa yanî ku pişta xwe bidê kê here yanî ku ro derkeve roj were. Ayne. Ava di vir de es'esa bi mana edbere ye. Belê. Em derbas dibin. Belê. Weqîle, qîlekî gotiye es'ese îza eqbele zulamuhu. A es'ese we leylî îza es'ese yanî şev îja wextê ku berê xwe bide were. Yanî tarîtî bikeve dinyayê. A winka jî gotiye wê maneyê. Edda daye. E ew çaxê es'es hatina tarîtiyê. Hema mana ewil es'es. Çûna tarîtiyê ye belê. E? Yanî çûna tarîtiyê yanî ku tarîtî diçe ronkayî tê. Tam her du tersê ye min ha. Belê. Fe in qulte eger tu bêjî ma mana teneffese subhu. Teneffese subhu mana wî çi ye? Evet, qultu ez ê bêjim îza eqbele subhu eqbele bi îqbalîhî ruhun we nesîmin. Wextê ki şeveq berê xwe bide were, ha çawa çêdibe? Ew çaxê berê xwe dê kê wisa rehetîkî, hewakî wisa nerm, hewakî xweş, ew jî berê xwe dide û pê re tê. Ha tenefus ji wê tê yanî ha. Yanî ne ku yanî şeveq weka însana tenefus dike, yanî tenefusa wî yanî bayekî wisa xweş, rehet, hênik, ew jî bi serê şeveqê re tê, sankî Sankî mecazî ye, sankî şeveqê tenefus kirî ha. Fecu'ile zalike nefesen lehu alel mecaz. Ya bêje ha bêje, Îza aqbala subhu, wexta ku sibe berê xwe derket derkişîbûna çêbûna şeveqê çêbibe berê xwe bide derketinê, eqbele bi îqbalî, bi îqbala sibhê çi îqbal dike? Ruhun we nesîmin, bayê sibê, bayê seherê ku dibêjin ya, ew jî berê xwe didêkê, îndî fecu'ile zalike nefesen lehu, ew dibe nefes ji sibhê re elel mecazî, ser mecaz, dibe nefesa sibê. Yanî sankî ew bayê hanê, ew nefesa şeveqê ye ku şeveqê nefesa xwe berda. Tenefese subhu yanî Sibê nefeskî da, nefeskî. Ama weqîle teneffese subhu yanî subh bi xwe jî teneffus dike weka însan. Fecu'ile zalike nefesen alel mecaz. Tamam. Piştî ku wisa bû feqîle dinî hate gotin weqîle teneffese Na, wala seyda ew ew qîle maneke ayrî ye. Ew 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 feqîle nîne fêmî ye xebera te ye. Fecu'ile zalike nefesen lehu alel mecaz. Ev ye mecazî ye. Ama weqîle alel heqîqetî teneffese subhu Ê demek êndî ew çaxê cansiz varlix jî weka varlixa yanî weka canlî ya ew jî teneffusa wê heye teneffusa wê bi halê wî ye êndî ka ew çawa teneffus dike ew jî ser mana xwe ya heqîqî tîne a mana ewil mecazî ye mana vî heqîqî ye. Carê pirsik tê kirin dibêje eyu şey'in yeteneffesu bixeyrî ruh. Ê tamam. Cewaba wê sibh e. Ha ne wisa ha. A wisa ye. Esabekumullahu xeyren kesîra me heta vira mutalaa kiribû bes e gelê vana. Bes e. Emanet.